Dziękujemy dziewczętom za wspaniały występ i zapraszamy na scenę Sylwię Mark z Wrocławia. Sylwia jest uczennicą 3. klasy gimnazjum i reprezentuje na naszym festiwalu Młodzieżowy Dom Kultury w Śródmieście we Wrocławiu. Wykona 2 utwory: Gari, Gari Maja Zwizda, popularny romans w Polsce, ostatnio kojarzony z Anną German, ale to jeden z najstarszych rosyjskich romansów, którego powstanie datuje się na 1846 rok. Drugi utwór, jaki przygotowała Sylwia, to Mój łaskawy i nieżny zwier z repertuaru Zary. Zara to pseudonim artystyczny utalentowanej piosenkarki Zarify Mgojan. Powitajmy brawami Sylwię Mark z Wrocławia. Гори, гори, моя звезда, звезда любви, приветная, ты меня, одна заветная, другой не будет никогда. Одна заветная, другой не будет никогда. Звезда любви, звезда волшебная, звезда моих минувших дней. Ты будешь вечно неизменная, в душе измученной моей. Ты будешь вечно неизменная, в душе измученной моей. Лучей твоих небесной силою